Үтүө күнүнэн күөх экранынан олорор күндү көрөөччүлэр. Саха тыла үрүйэ уутуну ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэй диэн саха норуотунай суруйааччыта, тыл маастара Амма Аччыгыйа хоһуйбута. Ол курдук эһиги төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах саха тылын таптыыбын диэн биэриини көрөҕүт. Добрый день, дорогие телезрители! Якутский язык очень глубок и богат. Давайте вместе с нами шаг за шагом будем узнавать этот красивый язык. И предлагаю вам присоединиться к нам и посмотреть передачу «Я люблю якутский язык». И сегодня мы поговорим на тему «Мой близкий друг», а также будем учить возможное наклонение. Ол курдук биһиги бүгүн «Мин чугас доҕорум» диэн теманы кэпсэтиэхпит, ону тэҥэ сэрэтэр киэби үөрэтиэхпит. И сегодня в нашей передаче пришли учить якутский язык ученики 15 школы Виталий и Максим. Үтүө күнүн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, үөртэр уйулҕабытын уһугуннарыаҕыҥ уонна сахалыы эйгэҕэ кириэҕиҥ. Манна сиэттэрэн бүгүҥҥү уруокпутун Сэмэн Данилов «Саха саҥата» диэн хоһоонунан мэлдьи саҕалыырбыт курдук саҕалыаҕыҥ. Эппэр иим утун кытта инмит эбит быһыта. Күстүк көннөх кымыс сыттах саһам мандар санатта. А теперь начинаем знакомство с новыми словами. Чугас. Чугас. Близкий. Доҕор. Доҕор. Друг. Табаарыс. Табаарыс. Товарищ. Дьүөгэ. Дьүөгэ. Подруга. Бодоруһуу. Бодоругу. Общение. Сайдар. Сайдар. Развивается. Күн. Күн. Солнце. Күүлэйдэ. Күүлэйдэ. Дьаарбай. Дьаарбай. Ага, гулять. Үҥкүү. Үҥкүү. Танец. Бииргэ. Бииргэ. Вместе. Үчүгэй. Үчүгэй. Хороший. Куһаҕан. Куһаҕан. Плохой. Доҕоттор. Доҕоттор. Друзья. Оҕолор, бу үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан Мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Чугас, близкий, доҕор, друг, табаарыс, товарищ, дьүөгэ, подруга, бодоруһуу, общение, сайдар, развивается, күн, солнце, күүлэйдээ, дьаарбай, гулять, үҥкүү, танец, бииргэ, вместе, үчүгэй, хороший, куһаҕан, плохой, доҕоттор, друзья. Ребята, вот эти предложения напишите, пожалуйста, в форме будущего времени. Оҥочону балыксыттар ыллылар. Оҕолор тэтэрээккэ суруйдулар. Эбэм хаһыат ааҕар. Уонна бүтэһик этиибит Инстаграмҥа хаартыска угабын. Чэрэ, оҥоробут. Начинаем. Онуччуну балыксытар ылаахтара. Оҥочону балыксыттар ылыахтара. Саамай сөп, салгыы. Оҕолор тэтэрээккэ суруйуохтара. Оҕолор тэтэрээккэ суруйуохтара. Саамай сөп. Эбэм хаһыат аһыаҕа. Маладьыас, эбэм хаһыат ааҕыаҕа. Инстаграмна хаартыска угуһум. Маладьыастар оҕолор, бу маннык эрчиллиини оҥороммут биһиги кэлэр кэми хатылаатыбыт. Ол курдук хас биирдии уруок аайы биһиги барбыт тиэмэбитин хатылыахпыт уонна билиибитин хаҥатыахпыт. Возможное наклонение на якутский язык переводится как сэрэтэр киэп. Возможное наклонение образуется путем присоединения к основе глагола аффикса «ая» с фонетическими вариантами. В говорах якутского языка возможное наклонение встречается и в некотором другом фонетическом оформлении. Вместо аффикса «ая» «я» выступает аффикс «айык», «йык». Бараайыкпын, бараайыккын, бараайыккыт. Оба приведенных варианта могут дополнительно присоединять аффикс «ый», «ий», «уй». Например, бараайабытый, бараайаҕыный. Единственное число этого наклонения может быть оформлено и следующим образом. Бараайамый, бараайаҥый. Ребята, сейчас мы сделаем якутско-русский перевод. Напишите. Мин итиннэ сөбүлэммэппин. Мин итиннэ сөбүлэммэппин. Угу. Второе предложение. Хараҕын киниттэн кыайан араарбата. Хараҕын киниттэн кыайан араарбата. Илиҥҥи улуустар бары кининэн сылдьаллар. Илиҥҥи улуустар бары кининэн сылдьаллар. Угу. Следующее предложение. Кини биһикки бииргэ үөрэнэбит. Кини биһикки бииргэ үөрэнэбит. Угу. Айааллыын биһикки биир нэһилиэктээх дьоммут. Айааллыын биһикки биир нэһилиэктээх дьоммут. Начинаем. Мин итиннэ сөбүлэммэппин. Мин итиннэ сөбүлэммэппин. Я с И этим не перевод? Я с этим не соглашаюсь. Хорошо. Хараҕын киниттэн кыайан араарбата. Кыайан. Еще раз прочитай. Хараҕын киниттэн кыайан араарбата. Мгм, перевод. Он не смог оторвать от нее глаз. Хорошо. Дальше. Далее. Кини биһиги бииргэ үөрэнэбит. Мы с ним вместе учимся. Мгм, хорошо. Айааллыын биһиги биир нэһилиэктээх дьоммут. Биир нэһилиэктээх. Айааллыын биһикки биир нэһилиэктээх дьоммут. Мы с Аялом из одного наслега. Мгм. Молодцы, ребята, у вас получился отличный перевод. Далее давайте встретимся с нашей умницей Сандарой. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как на русский язык переводятся фразеологизмы якутского языка. Сүрэҕин аалларар. Сердце не на месте у кого-либо. Сүрэх бааһа. Постоянные нравственные страдания, душевная рана. Сүрэх тэппэт. Не хочется лень что-то делать. Иирбит аҕабыт дьыалатын курдук. Большой беспорядок в делах. Уу-ньамаан. Очень невкусный, непитательный. Уу-ньамаан тыллаах. Пустослов, пустомеля. Харды хамп. С легкостью осилить что-либо. Легко одержать верх над кем-либо. Хаары ытыста. Остаться ни с чем с пустыми руками. Все потерять, упустить. На этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, вам было интересно. До скорой встречи! Оҕолор, билигин мин чугас доҕорум диэн тиэмэҕэ кылгас өйтөн суруйуу оҥоруоҕум. Начинаем. Мин доҕорум аата Василий, кини сааһа 15. Илэн кэмигэр тустунан дьарыктанар, футбол оонньуур. Молодец. Максим доҕорун туһунан олус үчүгэй өйтөн суруйу оҥорбут. Салгыы Виталий. Мин доҕорум ааттаах Владимир кини тохсус кылааска үөрэнэр өвөккэй майгылаах биһиэвэй биһиэвэй уол музыка истэрин уонна кинигэ ааһарын собулуур. Маладьыастар оҕолор, олус үчүгэй өйтөн суруйуу оҥорбуккут, доҕотторгут көрөн үөрбүттэрэ буолуо. Кырдьык даҕаны ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги чугас доҕорум диэн тиэмэни кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги чугас доҕорум диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Сэрэттэр киэби үөрэттибит. Оннук. Уонна сэрэтэр киэби үөрэттибит. И на этом мы завершаем очередной выпуск нашей передачи «Я люблю якутский язык». Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар устаҥын, баай дууһаланыаҥ өлбөт өйдөнүөн диэн саха народнай суруйааччытын этиитинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөҕүҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри!